Today is December the 27th here at Dongbago, and as you see, the Christmas light is flashing in front of the church entrance. Svmaré pè nø pv̀ngcà pùngrv̀m íe. Svmaré shvléshì pè nø mvrù shvngø̀mré svra pè Chìnlè Piter íe. Ngàí nà svng nø dvgvp lin dvgvp nø tàyv́ng tiq pø̀ í la nø. Shvgø dá shòrúng pè nø nà svng yv́ng mvyúng lòng yv́ng mvyúng lòng nø íò. Shvgø dá shòrúng pè nø ngà nø mvdøng mè nø í. Mungkàn kaq zí gùpí nø cùn lúngò nì nø yago shì nø shì nà í dá. Ya mèla nø Chingmai Kristu shvngø̀mré shaqré mèla íe. Sinbal nangí, I want to wish you a very Merry Christmas. Wa mvkó nø gvgvp gvp we nø gùngwè ré mèla íe. Christmas boy wa lónlú shà rvt nø yàrá tang daq shà kà íe. Gǿ vrà mì gvray ìshøt ìgv̀n laq lón dá ró. Ya mèla nø vmpà gøt gø gvzá mvdaq nø gvzá gvm dø shvmú nø lv́m gø gvzá jang mèla íe. Wervt nø angmvngmaq mvzè íshè byoì rvt nø yadø gvzá byoapshà. Lo shø̀n nøngé namaq mvzè lo. Budó rvgaq svng gø shvri lv́m í rvt nø angmaq svng tiqkà kà shø̀n nøng lo. Gvzà jòe. Inìnø India mung kèní dì ráì nø lv̀m mè nø kà mè íe, ya ngà báì ma. Okay, okay, inì. Lo, inìnø shvngbe svng pà mvrà e wa nøng lo.